Wari chafuna tabiriba sungbo taramna okchari. Ngasigi tangkak asi haujadringayda tabiriba sungda ningsing japa amana. Wari asi ayibagi wakalna sagatjaduna ijaba warini. Masida yauriba character khudingmak asi kanagumba kanagumbi amataga mari leinajade. Wari paring asi lakpa matamda soikiba yaurukagasu tabiriba sungna ngakpigani. Lobirasi Amit Kumar Huidrombagi Panthoi Mapal Suba Tangkar. Sanana Mangol aduda leptuna macha anina thongal da tawriba kaya adu mamit kuptana yengduna leiri aduga somdasu akiba saktamga loinana yengliba nupi adu sana ubada hainadabana loire mahakna namdana angang anisi moithem tawge khalambasi oiraroi khanglakpadagi mamai leiduna chatke tawrei adubo muktana mahaki sanapot leidri haiduna khamlaga thami paisa pidrabasu yarani haiduna prap nupi adu pochom adu thangduna chatkre adubo panthoiti chingnaba amaga loinana nupi adubo yengduna lehawi panayam thapna chatkrabasu panthoigi mityengi wangmadi landre aroiba lambi khairamdai aduda nupi aduna amuktang onthoraklami aduga mamagi saktam lingjelgi masak oina onthoraklaga yamna akiba mawongda noksilai adumna tawrbasu panthoinadi mama masak khangaudabanina karimta khangde adugi mahut noklamliba akiba minoktu yengduna lei mikup asida mahaki khujengda sanana tap pari matamduda mahak khangprek khangna ima haina pho haidongki aduga mama aduna asumna hangai karigino nangna adukmana yengduna leiride nangi sanapoti kadai leitre karige apambu yaudre marak thalaga muktasu amuk khumlai tawsinaine khuji phajaba ma yawbududa mana leidoigi tawkibane khuji palakpa matam adudasu sana chingnarapti tawi adubo angangni khandoklaga amuk icham chamna nokthokba khuji pamrane panthoina khumgi tawba khuding muktana sat oklaga khumlai handak amuksu pambane fajabasu yam fajabane hujiki khujido mapuduna lupa ahumda phau lawrona hairambane aduga onarasi yekona kaino ona baide handak mukti sana wakhal ama lagle hena chingnaba poklaga hanglai adubu muktanadi irai laina dong hekta khumdorai as atai kamna teba sesegi khuji siga ngasai mapudugi khuji duga onase aduda yaroi haiba chechena ping launa saugat ke toramba sana handak mukti wakhal khara phatharai masana su yade haikiba aduda nemtharai aduga macha ani dubu sammaga imung lomda pusilai wari sara duna nogi khuji se mamana su hairi duni lokthokpa sunya yadena masina na koi phatabada sakaya ngakthokadawribani hayengai mina hanga asu yade khumuko asumna masa anisi themduna pusile aduga mahakna maning thanghautuna tung onthokduna yengi akibagi masakni wakhalnani haidoira khangde thongal wangmalana ngasai ukriba nupi adu karigumba posak amagi marumdagi cheptharaga yengakpadu ore lapna leibanina mayek sengna su ude adubo ikoi kuidana amuk phat lashinki matau asi sana su chingnadabadi nate akoiba adudasu sum yengbada nahan khaiga iman manade hauribu ujausing adusu mangonda munna chadobagi mawongda yengakpa mali narak mungsong chingchang atia laisil phawasu mangonda akiba phangna yenglakpa mali madu khanjiluba matamda akiba amadi pokle adubu yumbu henba leite karisu tawba ngamloi khanna wakhal chawthokjaraga imungda changlakle imung hek yawbaga mapuroibada sangsinduna tammi adubu mapuroibanadi karisu khandana themjin piri adumna henjina su khanjan ganuse tan hek jana rupa kaido madu oiramgani adu saru senafam thokpa kumna adum senase mapuroibana asumna themlabasu sanade mathuaidu inung nungai jade
सोमदना कमदौरी पांथोई मागी काद चंगलक्ले फमुंगदा तपना फमथै अदुगा वाखलसी मनिंग ममांग इसम समनदबदौना तौरी ngahak ngahak angawpa amagum gyan mangbagi mawongni gyan taraktaba matamda makoktu suru suru noi phamungda longni hiptharaga sum wakhal khalingai kari kari no amukta tawdaba mawong kharaga tawba haurai kangkhal mathak aduda karigumba saktam amatadi udaba amagi khutsa manba amana mami taba makhai paishilakpadu ure ahanbadadi mahaksu adumak yengduna lay adubu khutsa adugi mamidu khut ani ki onthorakle wakhaldadi panthoina khale mondrangoi kari oirini haina adubu amuksu hek phat mi amagi mamai ki mami tarai madu urakpa matamdadi panthoi khangprek khangna phamung aduda chongi kiramdaba adu tapna tapna kiba horakle adubu amuksu tawri pamong adu mangkre kimalladuna phamungdagi makhong adu tapna thangdarai adubu handaksu kangka makha adudai musin muba maida kabak kabak lauthokudaba manba khut anina tap pari aduga kangka tamna khangching chingi maduda panthoi ima haina kanna lauramlaga laimaidu upsinduna yeishali tusilaba kandadi amuksu hek kanamtana pairamdre onthokduna amamba kangka aduda mamit kuptana sur thabet thabet honduna yengi karisu ude ngaiak asumna yengbu matamdadi amamba marak adudagi ngaurok ngauba mamit ani khak khangpang pangthorakpa aduda panthoi kimanbana lauraga maning lomda handoi imungda ka manungda karinoma tawbagi makhol tai haiduna mapa sagai nganpa sensilai ka aduda panthoi ne phamduna leiramba adu ubada sensinduna hangi ibema kaidore panthoi du peri peri khudom bidu kang kharom da thile adubo sagai nganbani yengbo matamdadi kari su leibu udre kari su leibu udraba kan asidadi amuksu onsinduna machanupi aduda hangi ha kaidorage ba asi kaidorage ha handak mukti machanupi aduna tabli asumna khumlai asida mi manba mana munna yenge ha asidai bo kana su leitri sidi nang bhamni oiramgani se hawalo leibak ta phamgano motkani asumna machanupi adugi pukning bu phathajari adubo wakhal dadi mahaksu jingnadaba natte machanupi adubo yumyai romda chadhan khraba matungda mahakna amuk tuminna ka aduda kari kari leibage haibadu cheptha dun yengi kari su leibadi ude adubo mahakna mamai hek leithokhiba kandadi ngasai ki mamit angauba adu amuk phat pangthorai mai leithokrabasu karigumba sahum ama phangbagum amuk sat leksinduna yengbu matamdadi hanagum karimta leitabagum tawi sagai nganba bhabna oirama lekhanna sor asangba ma hondoklaga ka adudagi thoklakle mahaki nupi ki manakta changduna asumna wa haudui sana hanadi khara phaba malasu imungsi adumak sakonari ba male aduna matam chupada maike thagano imungi ka khudingsu maman gano aduga achikpa maphamdasu toina leigano nasa singse nanga da loinaraga layo matumda pau thadukano aisu aina tawba yaba makoina ngamdana ba yenge asi hairaga matai manau ani se wa tanari matamsu tapna chatkibana hausikti yachanglakpa matam haibadu amuk oire matam kharagi mamangda pat mapan makhoigi yum leiriba chingya tamya yachanga koi matamda pungning huna phajabadu ngasidi amata oidre hauriba upal wapal su tamthiba mawongda sagai nganbagi imung sida yengsinbadu na tauri thangnana leiriba pat asinasu awaba piningbagi mawong mali pomnamak mamsilakpagan asidadi akibagi masak oire panthoi yachanglakpagi lai thaumai thananaba semsai mikup khudingki senadun leibadi ngamdabanina mama mapadi chakhum lomda maning lomda kari loisindun leiri tanaurabi khusa aduna lai thaumai thananabagi damak
sana mahi ki khubam thongjin mapan khuding aduga mangolda wai tainana ba thoglai amam angan sinaba matam oibanina mi ki masak laksinba ngamdrabasu mi leiba leitaba loina uba matamni mangolda tholaktuna wai hek taige tawbada kanagumba amana thongalda yenglakpadu hek urure achamba mong oirabadi mahaksu yengsilamloi adubu kanagumba amana makhoi gi thongalda chap tingna leplaga makhoi gi yumlomda onsilaga machi amapau lengdana leiba adudadi panthoi chingnarap tawi chingnaraba su chingnana wai adu tapna tairi loiraba phawa sukleng lengdaba aduda kanano khangning manbana mangoldagi ising yawba khujai adu thanamlaga kumtharakle nungsitsu liri sitpana maram oiraga nak yeta horiba using adugi masana hai humduna tawriba makhol adu akiba phawi marakasida mamit kuptana yengduna leiriba mi adu sukleng lengdri panthoi su khangning na machindagi karigumba wahai amatadi haide adumak tapna thonga lomda mamit kuptana yengduna chali khara naksilakpa matam adudadi mi adu nupi malakle nupi manjarabasu masakti phajana uba nate nupi adu atei kanasu nate mahakbu hek pokpi lingjalni adubu panthoinadi mama masak khangaudabanina karimta khangdribani asum junction khibana nupi adugi manak yokre hek yoba mikup adudadi nupi aduna asumna hairi nang panthoi natra mani aidi masak khangbra asi haraga mangaktu khangde haina nomi maduda nupi aduna nokphet tawraga makha tarai aise noi imaga nahan wailu na tinaramba marupne panthoidi tarang amada nupi duna hariba wadu targa leiri hek yengbada gyan tajadaba mamit manadu ingau ngauba mali amaromda hairadi nupi aduna sumbagi mawongni hena pangthanaba nupi aduna wari toina sajalai nangi imana nangbu yamna uningi haibani nangi imaga uningdra masak khangningdra wakal amada itau tawraba panthoi mangak adu haibagi mawongda nomi asomdana thabak ingkhang tawramba sana wakal khanglak lai duk thananaba wai taiba thokiba machanupi hanjilakmandabaduda kaidawrabano khangning ningsinglakpada pakhatuna mangol lomda prap lai mangol hek yawrakpagadi machanupi adu udaba aduda koyeng yengbada thongalda mi ama leibadu ure machanupi adu soidana oigani khanduna siensili aduga lengjumda tap launa pai maduda machanupi adu khangprek khangna chongi aduga sanana asumna hangai nangdi sida kaidawriba yachanglakpagi mamsilakpa kansida natomta kaidawrino sida mamana asumna hairakpa sidadi machanupi ingakngakle maga leiminaramba nupi adusu leiramdre pumnamak mitrang haidu oiramne adubo mama aduna machanupi bu puraga imung lomda onsinduna lakpa matamdadi makhoigi mangonda kanagumbi ama lepadu mapani makna oi madu ubada khongthang adu chap lepi ani maktu mamit amata kuptana mi amada yengduna lei aduga tapna sangsin bahawi laptakna leiba matamsida sanana asumna kawi kanano adu lepido karimta khumlakte amukasu khon khara haugatlaga kawi kanano haibane aduda lepido handak mukti mamai leithorai mi ado mamai leithoraklabasu masakti phajana udre maramdi mambaga masam managa thadabaga madu ubada kirabasu kina wa kanna ngangle mina hangasu khumde kanano nangbo amuksu hek imung lomda mapuroi babu tananaba kawi moi baba tabro moi baba madu hek kauruba kandadi tuminna leptuna leiramba mi adu khonglei thuna chenboy paiboy toraga chongsilai aduga mahaki nakanda leiriba machanupi panthoipo git launa nami makhoi pulap sumang aduda longna tai kanano karino khangdaba mi aduna panthoi gi mathakta tongduna leiba kandadi panthoi mek phau haidana taduna leikre aduga sanasu longna haitharaklaga
tuba oibanina makok tu yesin khraba mali gyan mangli tawbane makok tu ngaure makok ngauri machada mi aduna tawri badu mayek sengna di uri mi aduna panthoi ki mathabakta phamjin ba matamda panthoi yamna wana makhong makutu lengle mi adu achambadi nate sakti leiba soidana oigani madunabu khujin adu sangdoraklaga mangak samda khone maduda naman khituna panthoi kapna lauri adubu thangnaba mikuptadi imungdagi mapuroiba sagai nganba chenthorakle mahakna chenthorokpa matamda oiramliba phibamdu ubada lawai luton satkre mahak thoglakle khanglaba matam asidadi ngasai khai panthoi bu hatna naba thoramna miyoi adu haugatlaga chenge tawi adubu sanana amuk miyoi adugi makhongda kanna yanduna pai somdana panthoi anabagi chaina khangduna tharo oi mapuroibesu chongsilaktuna mi adubu phage tawi adubu sanada makhong aduna kanna kausilamnaba matungda laimai adudagi khara wangna paikhatkre mamai adu onsilaklaga khakna noksillamlaga umanglom tamna paisinki madu ubada makhoina khangle madudi miyoi adu achamba nate lingjelgi thawaina sem sadun tharakpa soidana oiramgani khale taaduna leiriba mahaki machanupi amasung nupi bu haugat piraga imung tamna changminnarai panthoi yamna ki khibana maram oraga sor phau chaning tana hontre adubu mama sanana kon sinduna thembiri mananganda nala tuna adubu muktadi angang oibanina tingak yengduna leiri mapuroibana karino kamdona no phajana khangoutabana imungda punna phaminaduna wa sum hangai kamai torino huskidubu aisu khangde panthoi si changak mandena aina thopa kandadi thongalda mathanta leirami adu aina loksiluraga hanjilakpa matamdadi bangonda nupi manba ma lepame maduna chongsilakpani ichaga aingondagada adune tawramlido kanano karino khomde adu aina ngaklibadi mathakta paikhatpa ngamido midi mandre minati asiba thawai phatraba sawum soidana oigani adudi ibemaga muktagada siramiba khuji asi ikan kanara roidaba jala maduni aisu khalibase adu oirati upai ami yengse sumai sum leirati nongmadi soidana bot bread asina aikhogi thawai laukiba tare adu maina supungning picture gano aikhoina leiri makaidi isagi matuna ama phau sogan bangamaloi wahi si hairaga machanu pigi makokta masamdu nan thaduna thembiri adubu somdadi kamdauri panthoi mahaki khudang nama adu makhut namana kanna paisinduna khomle maramdi mahaki makhutta khuji adu yaudre khuji asi matau karamna kamdauna yauramdribano haibasi kanana su khangde aduga mama mapa ani na su ubanate akiba pakhatpa amadi masada bhut bread asina tongsillamabana maram oiraga mahakti chaina khol khangne aduga mangak samda kholamba adusu mamana phananaba I adu napthokpiri mapa mamana chairani kibana mahakna makhut nama lotsinduna thamliba adugi matangda wakhal kanna khali mahakna khali khuji adu mahakna kadaida thamkhrabano haina lokthokpadi kaya nungaitabani khara chinbanina adubu khudangda yauramdrisi masana lokthokjabani khangjaragasu karam kanda lokthokduna kadaida thamkhrabano haibadudi mahaksu pakhana khali mahaki matau asi piklipa maupa muktanadi loina khangle machena pakhaliba khuji yaudrba khudang adu khumnaba laknariba adu mahaknadi loina ure matau aduda panthoina su mapa ibungoda haidoktanaba ingit taunanaba hotnabada awaba ma oire adubu muktadi mapagi manakta sangsinduna phamli aduga mapada asumna hangai baba se kaidorino amu magi sarai hobudo tawreira picture basu asumna wa hairakpa asidadi sagai nganba swai heklawi angangti oidaba ngangte ukiba khankiba adutabak haiduna nokpek tokthoklaga asumna khumai masana maitre adugine mamaga igana seba tawrisi
अदो नंदी नसा करिंत तौदब नत्रो तौदे पांथोई महाकी खुजी की मतांगदा पलकद्र खनबदा अनाब सुलोइन काउख्रे हुमांग मपीदुम कारे ममाई ममित्तु nganglakadra cheirakadra khanbana ngangsam ngangsilai madu ubada mapaga mamagana masa hena nungai tramale khanduna phamungda pusinbire aduga hipale mapana ising lauruge khoju leikhasu okthoksi haiduna amuk chakhum lomda changki aduga mamana phamung adubo semjinbiri sumangda turubagi upul waipul tairaba mafi marol adu ubada muktana asumna mamada onsinduna hari ima nang phidu ya mole madu hairappa matamda amotpa phidu sindoknaba mahaksu ka adudagi thoglakhi machedu yengduna leiramo hairamlaga tanja asida panthoi maupabu manakta chimsili aduga asumna wa hairai ibungo nang mamadasu babadasu ai khuji yaude habise haidokanko aduga maninglomdara sakhumdara aigi khujido amukta yenguso muktasu mangak adu nomlaga onthokduna chatke tawi adubo thongjin yobu nangdringai machina amuk fat khonjel onthoklaga hairi ngaiko chalurano aigi nakta lerame muktan onsilakpa matamda hiptun lehoba machedu chap tingna phamduna lerame mamaisu momon tawi tawriba mawong adu angang oijariba muktana khangdaba wani adubo taibang mirol taba amaki masakti natte hanagumna phatraba lingjelgi thawaina saidonglaba haidu oire wari asigi mathangi part ngai minasi